Connect News Media Tabiriba Singbu Taramna Okchari Manipur da popular government semkre Anoba CM na wasaksu lawkre matam gi demand natraga BJP gi strategy semliba government asi inclusive oiba matau uri masi Manipur da ahanba BJP gi experiment oigani Meitei CM aduga Kuki amadi Naga community dagi deputy CM caste equation bu balance taunanaba BJP experiment asi atopa state singda asumna tawi adubu Manipur dadi masina ahanbani adubu anoba assembly balenga asida Kukisingi saruk kharadi mabuk saunari hojiksu separate administration gi mangphaunararoidaba manglangi asa thamli assembly ba government asi subnagi Meiteisingi government oina launari Manipur haibasida makhoi gi saruk yaude haina lauri aiba assurance paidana lenga asida makhoi gi mihutsing saruk yabagi yaningdaba phongdoknari amadi dhamki piri Anoba assembly balenga asida Kuki MLA Singh Yaoba Pendaduna Leimakhong Champhai Geta Kukisingi na mai thaduna lambi thingli Kuki khulai paiba singna lengak sembada yauriba makhoi gi mihut singbu lemna tharoi haina dhamki piri Kukisingi VV Stern Zone na masi hairi madudi Meiteisingi na Aikoi gi Kuki Jo Singh loina hadlaga Aikoi gi lam lauraga rape tauraga mi hadana bahonariba Manipur government ga lautunariba asigi mayokta Aikoi gi ichilinau sing pumbana kanna honaduna Aikoina pamliba Union Territory with legislative fauba phangdringai cherak asida lengak semba yausiliba asina CSO oisanu MLA oisanu su group oisanu Meitei government sembada yauriba sing asi BV Eastern Zone na kaidonungda lemna tharoi haina video message pirakli Kuki Liberation Army led Kholun KLAL na hairi hojik oiriba Manipur gi phibam asida Manipur da popular government sembada saruk yabagi Kuki Jo MLA singi nakta adhikar leite Kuki Jo singi group decision bu thoidaba Kuki Jo miyam gi apambagi mayoktani masida KLAL na aroiba warning tawduna hairi Asigumba miyamgi mayokta thabak tawba asi namthak tawbani haina lawgani makhoi gi mathakta akan makhongthang lawkhalakani aduga masida thoaningdaba thodok tholakpada masigi daita pumba mari lenaba Kuki Jo MLA singna pugadabani hairi masigi mataida Kukisingi loop kyana makhoi gi yaningdaba warol sing mathang phongdok narakli February marigi numidang athengbada Kuki student organization Delhi da leba Manipur bhavan gi mapanda Manipur gi popular government gi mayokta protest tawki KSO na maralasi siri madudi assembly ba government asida Kuki Jo MLA Singh Yaoba si state asida chathariba ethnic conflict asida makhoi gi collective political stand asigi mayoktani masi makhoi gi miyam gi aningba gi mayoktani protesters singna Nemcha Kipgen LM Khote amadi sanate gi ming panduna slogan launaki amadi makhoina Kuki Jo community bu namthak tawbagi maral siri makhoi gi demand bu namthaduna thambana makhoi gi protest kangkhalakani hairi Kuki Jo council na semliba government asida Kuki Jo Singh saruk yaba yaroi matungda su saruk yaroi hairi hojik phawba KZC decision asida lengdri madudi Meitei government dagi tonganba Union Territory gi demand tawkhigani KZC na hai makhoi gi MLA Singh Meitei government da saruk yaba yaroi asumna one sided oiba makhoi gi decision dagi thorakpa yaba result singi dama KZC daita lawroi aduga Kuki NP Manipur na popular government semba asibu yaningda ba phongdokli assembly ba government asi Meitei centric political system gi mataida atopa kari sunate masi santi justice amadi nungsi chananan leminana ba honaba oithokloi masigi mataida state machinery asibu Kuki Jo miyamda otpanaiba amadi namthabagi agenda bu amuk hena hengal hangani maram asina Kuki NP Manipur na Kuki Jo MLA singda illegitimate political exercise asidagi lamna leinanaba akanba warning pidi aduga Kuki NP Manipur na masi hairi madudi makhoina masi claim tawde madudi popular government semgadra natraga semloidra adubu Kuki Jo MLA singda masi appeal tawri madudi makhoi asigumba government asida yaroidabani karigumba sarkar semlabadi Kuki NP Manipur Kuki Jo area da kanagumba political party amatagi political activity pumba limit ohengani asumna Kuki khulai paiba sing amadi makhoi gi tongan ba loop singna popular government sembada makhoi gi MLA sing yaoba gi protest tonari amadi lengak sembada yauriba makhoi gi mihut sing asibu makhoi gi jati gi yengnaba oina lawri
ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯂꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ